Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло арфӕ ракодта паддзахадон ӕдасдзинады органты кусджытӕн сӕ бӕрӕгбоны фӕдыл. Фӕсидт службӕйы ветерантӕм дӕр, фӕнысан сын кодта сӕ ахадындзинад. Сӕрмагонд службӕты историйы бирӕ кадджын хъуыддӕгтӕ ис, иу дуг, иу фӕлтӕр иннӕйы ивынц, фӕлӕ алкӕддӕр уӕ куыст сӕйрагдӕр у бӕстӕйы хӕдбардзинад ӕмӕ йӕ цӕрджыты ӕдасдзинад хъахъхъӕныны. Арӕх феххӕст кӕнут зын ӕмӕ тӕссаг хӕстӕ. Уымӕ гӕсгӕ службӕмӕ бацӕуӕн ис ӕрмӕстдӕр физикон ӕгъдауӕй ӕмӕ удыхъӕдӕй хъӕддых адӕймӕгтӕн. Уӕ рӕнхъыты сты хуыздӕртӕ, тых ӕмӕ уӕндондзинад кӕмӕ ис, царды рӕстуд ӕууӕлтӕ чи мбары, стыр профессионалон ӕмӕ хифӕзминаг миниуджытӕн аргъ чи кӕны, ахӕм адӕм. Нӕ бӕстӕйы размӕ ныртӕккӕ цы стыр зындзинӕдтӕ лӕууы, уыдон сымахӕй домынц бӕрнондӕр уӕвын, ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ агурын, ныхкъуырд дӕттын знаггадгӕнджытӕн. Ацы бон ма уӕлдай арфӕ ракӕнын фӕнды службӕйы ветерантӕн, уыдон кад ӕмӕ радимӕ лӕггад кодтой сӕ Фыдыбӕстӕйӕн. Уӕззау рӕстӕг сӕ куыстыл сӕ зӕрдӕ не сивтой, ӕххӕст кодтой паддзахады раз сӕ хӕстӕ. Сӕ лӕгдзинад алкӕддӕр дӕнцӕгӕн хӕссинаг уыдзӕн службӕйы кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Бузныг уын зӕгъын уӕ удуӕлдай фӕллойы тыххӕй. Ӕнӕниз ут, уӕ бинонтимӕ службӕйы уӕ размӕ ӕвӕрд хӕстӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнут, загъта Сергей Меняйло.